Puta ambil lah ni. Beko, ha. Ha, tu. Kama kami kamari ko, kalau sinuan patang minta, minta samo deko. Minta 305 bisa. Sinuan patang, eh. Iyo, sinuan, anu, sinuan. Iyo, sinuan tan, eh. Oh, iyo. Dia minta nak rancak, tapi bisa, nak bisa, kan? Ya, awak minta je tu, tambah kan tambah si Amon. Hah? Bukan pikir di mana malam ni kau main. Bukan anggota kami malam ko. Nak ni malam ko main ke? Siang malam kami main mah. Kami saja di luar patang samalam bana, pas hari aneh bana, kita sama. Lah, kita buat aja, eh. Kita di persembahan tu. Dia minta kasih tuan ko. Ko barang? Ko tadi malam ko nyo. Janis ko mamaknyo, ko kepala carunyo lah jadi. Ko anak ko bagaji sadang ko 80 sadang surang urang. Hah? Indah. Dah. Pindah, Ki, Ki. Ki, pandai ngek pindah lah.